Ntawm no kuv nce los txog saum no na. Nyob rau ntawm no peb kuj pom muaj ib co tsheb tub ntau ntau nres rau sab no na. Ho hais txog saum no no los kuj muaj ib co tsheb tub ntau ntau saum no thiab. Nej muaj ib co phooj ywg los ib co fan kuj nug kuv tias yog ua li cas cov tsheb tub no ho muaj ib txhia ho nce tau los rau saum no, ib txhia ho nce tsis tau no na. Kuj muaj cov noog li ntawd, ces kuv kuj xav muab coj los qhia rau peb sawv daws los yog share pem pab xu kas rau peb sawv daws na. Tiag tiag lawm mas yog nce los laib rau saum no tag nrho no mas yeej yog ib qho zoo na, tab sis saum no nws ntsa tias tsheb coob thiab xab tham thij qhab khej thiab ces tsis txaus na. Yog li ntawd lawm nyob rau hauv uas npaum li xav fais fab no lawv thiaj muaj ib tsab mab tab kas hais tias yog li lawv yuav tsum au tam hnub khij thiab hnub khuj no na. Muaj qhov mais li cas? Muaj qhov mais hais tias leej twg daim paib tsheb yog xum mus tias hnub ntawd yog hnub khuj, es leej twg daim paib tsheb tus xu thaib ntawd yog lej khuj no ces tus lub tsheb ntawd nce laib tuaj mus no na. Ho yog hais tias hnub ntawd yog hnub khij, tab sis koj daim paib tsheb ntawd yog daim paib tsheb khuj lawm no ces nce tsis laib na. Yuav tsum yog khij thiaj nce laib tuaj na. Xum mus hais tias hnub vas thib 9 no ces yog lej khij, ces koj tus paib tsheb ntawd mas yuav tsum yog 13579 thiaj nce laib tuaj na. Yog pem paib khuj lawm ces nce tsis laib tuaj na. Qhov no yog qhov uas lawv tso mab tab kas nyob rau hauv uas xab tha nis los fais Luam Pha Npas no na. Muab share rau nej cov uas muaj los yog cov FC kuj los yog cov phooj ywg kuj nug nug kuv thiab ces kuv muab share rau nej sawv daws los yog peb sawv daws tau paub lawv tso mab tab kas nyob rau uas xab tha nis los fais Luam Pha Npas no na. Sim tam no ces kuv twb nkag los rau hauv xab tha nis los fais hauv no na. Nyob hauv no ces tos scan pib check in na. Peb lub tsheb los fais no ces yog lub D83 na, lub D83. Lub D83 no no ces yog lub los rau sab Suav teb Khun Mim los na. Lub no no ces yog lub xim ntsuab ntsuab na, lub no na. Lub no no mas nyob rau sab Suav teb mas nws khiav tseev heev. Lub no no yog lawv mus rau sab Suav teb mas nws khiav tseev dua nyob rau sab peb Nplog teb no na. Ua cas xais hej ho lawv ho khiav tseev dua no mas nyob rau sab lawv uas teb chaws ntawd no mas uas cov kev los nws yeej txawv peb cov no na, nws txawv. Peb pom lub nyob rau phab xis no muaj qhov dawb liab xiav lub no no ces lub tsheb los fais no ces khiav xab phob, xoom lais ces khiav xab phob uas nyob rau phais nais na. Ho yog cov khiav mus rau uas Suav teb los yog hais tias los rau Suav teb no mas xoom lais yog lub ntsuab ntsuab na. Lub ntsuab ntsuab yog D83 los yog D88 los yog li cas ntawd na, yog kuv nco tsis yuam kev. No ces yog peb yuav mus nce tsheb nyob rau lub platform thib ob na, los yog lus Suav lawv hu hais tias yog tsaaj thaiv. Tsaaj thaiv no ces yog platform na. Kuj muaj ntau ntau tus neeg txawv teb chaws lawv kuj nug hais tias nyob rau peb cov train station no peb muaj puas tsawg platform yom. Ces kuv kuj qhia lawv hais tias peb kuj muaj ib ob peb platform thiab tab sis mas peb mas tsis yog hais tias nws lawv yuav pawj tib npag na, tsheb yuav khiav ob peb platform rau qhov peb cov kev tsheb txiav hlau no mas nws muaj tib txog xwb. Ces txawm lawv nyob rau xab tha nis muaj ib ob peb platform los xij peem tab sis lawv pawj no ces lawv pawj ib platform zuj zus. Ces yus tsis ntshai qhov tias tsam ib pliag yuav pais yuam kev npaum los yog tsam ib pliag yuav mus yuam kev platform npaum nws tsis ntshai na. Rau qhov tias lawv pawj no ces lawv pawj ib platform zuj zus ces thaum lawv pawj rau platform twg no ces yog lawv qhia tias yog koj lub sij hawm es koj lub tsheb los fais lawm no ces koj tsuas yog mus lees thiaum xwb ces thaum koj tawm los mus ces cov kev ntawd lawv yeej muab kab zoo zoo hais tias mus rau qhov twg rau qhov twg, nkag qhov twg los yog nce qhov twg lawv yeej muab kab zoo zoo, muaj cov uas staff los yog cov police lawv yeej standby nyob rau sab kev no pab tsis pub koj mus yuam kev na. Ces koj tsis ntshai tsam ib pliag koj yuav mus yuam kev platform npaum li cas na, tsis ntshai li. Rau qhov lawv yeej muaj cov phab nab ngas yeej kab zoo zoo cov kev no rau koj tias nce rau qhov twg qhov twg. Tsuas yog hais tias koj kuaj hais tias he puas yog koj lub tsheb, puas yog koj lub uas sij hawm uas nce tsheb no na. Yog lawm no ces tsis yuam kev li na. Ntawm no ces peb yuav nce mus rau sab saud ces kuj muaj cov ntaiv li no li peb nce no thiab muaj cov liv thiab ho muaj cov ntaiv uas yus nce yus thiab. Ces xoom lais ces ua li hais os, neeg yeej nce cov ntaiv li no ntau dua na. Rau qhov muab hais yus nce cov ntaiv uas tha mab das ntawd no ces sab thiab neeg tsis tshua xav ntse. Yog li ntawd ces peb yeej nce cov niag ntaiv li no ntau na. Nyob rau saum no ces peb nce mus txog saum no no ces nws yeej muaj cov xaum nyob rau hauv xab tha nis los fais no nws yeej qhia tias npawb tub, nws yeej tiv tus nab npawb loj loj na, tus nab npawb loj loj qhia tias tus nab npawb ntawd nws muaj qhua mais qhia txog lub tub npaws tsheb los fais ntawd na. Ces koj hab koj lub tub tsheb los fais ntawd nyob rau npaws twg ces koj mus sawv ze ntawm tus lej ntawd na, tus lej nyob ntawm tus xaum loj loj ntawd. Ces yog li ntawd kuv tus tub uas npawb tsheb ntawd no ces yog npaws ib na, ces kuv thiaj los sawv ntawm npaws ib no. Nyob rau ntawm tus xaum ntawd peb twb pom muaj ib tug lej ib loj yom. Ces sim tam no tsheb los fais sab Khu Mim twb los txog na, lub ntsuab ntsuab no no ces yog los rab sab Suav teb los na, yog mus rau Nab Qhoos Luam ces lawv pw ib hmos ces tag kis sawv ntxov ntawd lawv yuav nce rov qab tuaj mus rau Suav teb na, ces yog tib lub no na. Ces sim tam no peb tab tom yuav nkag mus rau hauv na, nkag mus rau hauv, mus tham kas xe in rau sab hauv mus zaum nrhiav hab koj lub rooj zaum nyob rau nab npawm pov tseg na. Kuv lub tub npaws tsheb no ces zaum no yog tsheb tub npaws ib, ho lub rooj zaum ces yog npaws 13 na, 13 xi. Yog li ntawd ces kuv kuj yuav nkag mus rau sab hauv es mus nrhiav kuv lub rooj zaum na. Cov pheej ywg, cov fan, cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nyob rau zaum no kuv lub program coj uas ob tug qhua Italy los ua si nyob rau Nab Qhoos Luam thiab Luam Phab Npas ces twb tau tag li no na. Ces ntawm no ces kuv caij tsheb ces kuv rov qab mus rau Nab Qhoos Luam lawm xwb, ces twb tau tias program ces tag li no. Ces peb nkag mus rau sab hauv na. Xoom lais nyob rau lub tsheb los fais no mas sab hauv mas yog cov phab nab ngas npaum li kas hauv no no ces xoom lais yog Suav ntau na, yog Suav ntau. Ho cov phab nab ngas, ho yog cov phab nab ngas muag uas ua li hais muag dej haus lauj, muag khoom noj ub no nyob rau hauv no no ces ib nrab thiaj li yog uas peb cov phab nab ngas Nplog na. Xoom lais ces cov npaum li kas ua li lawv hais cov uas hostess ces yeej yog tib co uas Suav ntau na. Nyob rau hauv no neeg coob kawg na, kwv tij neej tsa sawv daws, los yog cov pheej ywg, cov FC sawv daws, nej ho tiv tam kuv. Tom ntej no kuv muaj ib pab qhua Suav na, kuv yuav tso lawv thiab peb yuav mus xa lawv rau yav qab teb, yog lub daj rau ntawm peb Nplog no mus rau tom Nyab Laj es kuv mam li rov qab muab thaij thaij rau peb sawv daws saib na. Es nej cov FC cov pheej ywg leej twg ho muaj qhov kiv li cas los comment tuaj rau kuv na. Ua tsaug ntau ntau, qhov nej support thiab nej ho pab saib thiab, ua tsaug.